Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Tóile aijjar foila cúrur mazé ziyán news eriya, yián de asé Burmese Rohingya Organization UK, BROUK, BROUK odda miliyóre. Tóile Rohingyar ehóno soledde genocide or uore de asé tara discussion goijjé, international expert ókkol, ar de asé ICJ case goijjé de lawyer Mister Arsalan Suleiman, tóile BROUK or president Mon Tungking, yar bade zaiyóre, tóile international expert ókkol beggúne miliyóre, tara de asé uggwá webinar conference zibar zoriya tara discussion goijjé. Tóile ibar mazé asé de President's Global Justice Center, tóile Akila Radhakrishnan hoódde iba, ar Stephen Rapp hoódde ziba Amerikar de asé former lawyers for the war crime issue, tóile dhoóñr dhoóñr expert ókkol, tóile Mister Arsalan Suleiman, tóile yar bade zaiyóre Erin Risenbach hoódde iba international legal expert, tóile yar bade zaiyóre Tenzar Senlai, iye hoódde iba advocacy lawyers, Asian Youth Peace Network or, tóile itarar torfóttu ehón soledde hálotor uore, tóile onora lamba video, 1.5 gonta foijjonto video asé, ze video mazé tarar beggúnor de asé fura oral document, tara Rohingyar mamalare hondilla gorí insaf gora foribó de, ehónor thaimot Bormar terrorist military ókkolore keéngorí justice or mukamuki gora foribó de, tóile itara ehónor thaimot tara ze niki ICJ r case ore tara omainno gorér, tarattu yiánor zoriya tara ki sáza faibó de. Tóile iín de asé expert ókkolor tara de asé analysis gorí, tóile tara duniyaire ar ICJ court ore, ICJ lawyer team ore, legal team ore, tóile tarare de asé advice goijjé, Rohingyar issue re de asé joldittú joldi de asé ICJ r case or zoriya Bormar terrorist ókkolore dóriyóre sáza dibálla buli. Tóile BROUK ottu direct clear gorí hoódde ki, BROUK or president Tungking or torfóttu hámaka tarare sát diya no zaibó, military ókkolore sáza diya foribó. Zodi sáza no dódde óile tara no dhoraibó, tara endilla crime ókkol daily basis gorá roiyé, dhoóñr dhoóñr crime ókkol gorá roiyé, maincóre murder gorér, tóile genocide or, ongoing genocide or cikar decór bútore asé de manúic ókkol, iínoré basa foribó. Tóile insaf sára hono hálotor mazé Bormat sóiyi democracy no aibó, democracy r agottú insaf ówa foribó. Insaf sára democracy rasta no kúlibo. Tóile insaf zodi ódde óile ICJ, ICC r mazé Argentinat yiánor zoriya tarar de asé norom óibo de, tara de asé weak ói foribó, tarare zettór mazé warrant ói zaibó goi, tara decóttu neeli no faribó, taralla de asé hár mikkáttu de asé pabondi ókkol aibó, bade tara oneggán automatically tara zori zaibó goi. Yar agottú ehón military norom gorá hoódde iba beci muckil, etolla insaf hoódde iba beci important. Etolla justice hoódde ibare hámaka joldittú joldi de asé justice or mukamuki itarare Bormar terrorist ókkolore gorá foribó. Tóile yián expert ókkole de asé yiánore clear goijjé, hámaka joldittú joldi de asé insaf or mukamuki goron, ar Rohingya ókkole nizor wotonot firi zai faron, nizor decót foóñsi faron, nizor górot zai faron, yián beci important. Tóile tara beggún expert ottur yiánor uore de asé tara ekmot óiye, tara agree óiye. Tóile onora video mazé tarar voice ókkol fúni fariba. Tóile yiánore clear gorí de asé onorar muttú tuli dóijji. Toi yar bade zaiyóre ziyán news eriya, tóile recently Israel Palestinor ze mamela, tóile hár duniyaiye hoi fare, tóile OIC toro loiyóre de General Assembly mazé de asé tulle mamela, tóile General Assembly mazé de asé beggúne de asé discussion goijjé, tóile tara bála ekmot óiyore beggúne de asé Israelore lorai bon goríbolla buli tara de asé ettefakir sáte hotá hoiyé. Yar bade de asé UN Security Council or mazé sairbar foijjonto de asé Palestinor mamela uiththé. Inor mazé Amerikaye de asé oppose goijjé. Tóile gotá hailla ziyán niki UN Human Rights Council, tóile UN Human Rights Council or ziba chief boss asé, Michelle Bachelet ziba asé, tóile ibar torfóttu clear goríyore de asé UN or General Assembly mazé duniyair de asé foreign minister ókkol, endilla expert ókkol, NGO ókkol, duniyair head ókkol, decor prime minister, president ókkol, tara de asé discussion goijjé de ere bútore, Tóile Michelle Bachelet dase hoiyé de ki special session ibár mazé Human Rights Council or tóile ki hoiyé, she has seen no evidence the attacking buildings were used for the military purpose. Tóile yián clear de Israelor dase military ókkole, Israelor fous ókkole Falastini ókkolor uore Gazar mazé tóile tará unlawful hamla goríyore tóile beci luksani goijjé, manúic ókkol murder goijjé, yián ekkán dhoóñr crime goijjé. Tóile crime yiánore sóiyi investigation óibolla buli tóile draft resolution UN Human Rights Council ottú neelaiyé. Tóile yiánor mazé draft resolution neelaiyé de yiánot tóile hámaka investigation team uggúa Gazar mazé UN or foóñsaibolla tará dase toiyari loiyé, resolution ekmot óiye, beggúne ettefaki óiye. Tóile eben ibár mazé dase OIC dec ókkol beci accíl, Bangladec, Pakistan, endilla Turki, endilla Saudi Arabia, Arob dec ókkol tará dase beggúne zut diyé. Tóile yiánor mazé tará beggúne miliyóre hoiyé de ki, tóile sóiyi uggúa investigation, todonto goróiya uggúa team, tóile Gazar mazé foóñsaiyóre zodi building, zodi manúic murder goijjé de sabut faiyé de óile Israelor against or mazé action lowa foribó. Tóile yiánor mazé Israelor ambassador zibá accíl, tóile ite dase yiánor mazé cooperation no goríbo buli, tóile yiánor mazé dase ite sát no dibo buli zibá team banai, investigation todonto team zaibo, ibáre sát no dibo buliyóre Israelor zibá ambassador UN or mazé asé, ibáye dase yiánore yián mazé reject goijjé. Lekin reject goilleyó bec majority vote diyóre, tóile yián resolution neelaiyé de ki hámaka todonto goríyore zodi Israele unlawful hamla gorí gura fuain edde beçiyain beçain zodi building ókkol, school ókkol hótom, luksani goijjé de óile yián war crime, yiánor mazé hámaka taráre dase sáza diya zaibo, hone hoiyé de Michelle Bachelet Human Rights Council or chief boss e dase yiánore clear goijjé. Tóile yar bade zaiyóre ziyán news area CRPH ar dase Kachin Political Interim Coordination Team, KPICT. Tóile Kachin community, Kachin state or political, Kachin state ore dase tarar dase Kachin community r leader ókkol, political leader, political party ar revolution party. Tóile beggúne Kachin state ore, Kachin prenere hókumot goredde Bormar Kachin koumor loi, Bormar dase CRPH, National Unity Government loi, tará dase negotiation, tará dase agreement óiye. Tóile Kachinor zedukkún koumiyoti, koumi koum asé, iín beggún loiyóre, iín beggúne military loiyóre Kachin state or mazé honó taaluk nai, military hoódde ibár loi Kachin state loi honó taaluk nai, National Unity Government loi Kachin political leader da, Kachin revolution leader, Kachin public, beggún loi miliyóre National Unity Government loi mili ham goríbo de yián tará sign óiye hoódde. Union Parliament Representative Committee, CRPH odda, Kachin Political Interim Coordination Team sign goijjé agreement óiye to make two sides more effective in negotiations during the current period. Tóile this dialogue continue implements the protocols between CRPH odda, ya. Tóile itará dini side ottu sign goijjé hoódde negotiation óiye de between CRPH odda KPICT. Tóile implementation goríbolla Kachin regional government structure. Tóile Kachin koumor ze uggwá tarar structure asé, ibá odda National Unity Government loi tará miliyóre ham goríbo, Bormar military ede honó involve no tákibo, military hoódde terrorist Min Aung Hlaing or, dase ze Min Aung Hlaing government or honó terrorist government or honó involve baza no tákibo. Tóile yián óilde Kachin koumor, Kachin zat ókkolor national cause ore Kachin dase leader ókkole dase tará koumor cause or uore, national cause or uore Kachin koumor dase dabi odda demand loi National Unity Government loiyóre tará ettefaki óiye de, yián óilde political. Tóile endilla political tará direct dase agreement, direct habos fonna on, yián óilde Kachin koume ziyán sa, yián dibo de, yián dase National Unity Government e razi óiye en hoódde yián. Clear? Tóile same thing Rohingya da, dase Rohingya political leader, Rohingya revolution leader, Rohingya koum. Onorá yó sis yiánore follow goró. Itará hondilla dase agreement goijjé, endilla system or uore, Rohingyar national cause or uore, Rohingya koumor zator dase demand loiyóre Rohingyar national leader ókkolottu, Rohingyar dase political leader, Rohingyar dase activist ókkolottu, Rohingyar revolution tonzim ókkolottu miliyóre, tóile dini side ottu CRPH loi miliyóre endilla agreement gorí fara foribo, yián óiye de hamor step. Tóile etolla añí clear gorír, Rohingya koumottú yó system ibáre follow gorí ibále za foribo. Tóile nizor ekkán koumor demand, koumor dabi, koumor dase dabi loi, koumor dase activist ókkol, koumor political leader ókkol, revolution leader ókkol, Rohingya koumor dase ki demand loiyóre, national cost or uore ham goríyore, endilla CRPH, National Unity Government loi miliyore ham goríbolla endilla agreement añárattú ói faron beci important óiye time ibát. Etolla añárattú yó system ibále za foribo, yiánore clear. Tóile ehónor ziyán statement, yián dase United Nation or General Assembly r zibá niki president, tóile statement by Heshi Mister Volkan Bozkir, President of United Nations General Assembly, Cox's Bazar. Tóile United Nation or General Assembly President ottu clear gorí hoódde ki, Rohingya koumore, Rohingya koumore añára forai no felaiyum. Rohingya koumore tarar ze zulum, ottiyacari tarar uore óiye, almost 1 million Rohingya refugee living in Cox's Bazar, Bangladesh ot. Itarare añára honodin forai no felaiyum. Tóile añí Bangladecor government loiyóre tarar ze step loiye, iín loiyóre añí tarar loi hotá hoiyi, tóile tarar halot ókkol saiyi. Tóile ehónor time ot tarare añára forai no felaiyum. Tóile Bangladecor zobinot 1 million tákileyó, tóile taralla saájjo musaada ókkol zorurot, iíno furafuri gorí za foribo. Ar Bormar bútore 6 lak foijjonto remaining Rohingya refugee roiye, taralla yó Arkan state ot tarar hono freedom nai, taralla yó humanitarian assist, insaniyotir ze zorurot ókkol lage, zan basibolla, sisin taralla foóñsa foribo. Yar baade 21 foijjonto IDP camp or maze Bormar bútore 1,44,000 manúic IDP asé 2012 lóti. Tóile manúic iínor zeddúr zorurot ókkol lage, iín beggún mukammal fura gorí diya foribo. Ibar statement, full statement. Tóile decor bútore asé de manúic, 6 lak manúic, ibar statement or maze ekkuare clear leká. Ki hoiye? Ódde Rohingya refugee ttu foila cúrur maze tarar nizor cóiccai attakuciye decot za foribo, tara safe return ówa foribo. Tóile yián óiye de duniyai beggúnor ar añárar goal. Yián añárar dase main aim. Yar baade zaiyóre hoódde ki humanitarian need in Myanmar increasing nai hoiye. Rakhine State. Estimate 6 lak Rohingya, stateless Rohingya. 6 lak Rohingya zin decor bútore asé. 1,44,000 manúic zin 21 foijjonto Bormar bútore IDP camp ot 2012 lóti ore guzara gorer, taralla beci importance. Tóile etolla, the world has not given up on Myanmar. We have not forgotten the plight of the Rohingya peoples. I assure you, and here the United Nations General Assembly is determined to ensure better future for the Rohingya people. Rohingya ókkolor bála muúmikká bála ailla buli tarar mustakbalolla United Nation, UN fully dase yiánor maze tara ki gore? Tara bafe, tara yián dase Rohingya koumor bálagan sa, Rohingya koumore sói salamote tara oinno oinno zator dóil, oinno oinno community r dóil, ijjotor sáte tara yó táki fare de, endilla yián sa de yiánore dase, Mister Volkan ottu clear gorí dase, yiánore news or maze statement loi dase hoi dahaiye.